That's right. Very basic level. It's quite simple. Ma comunque ecco, benvenuto signor Presidente. Cos'è questa? Co to jest? To jest kaplica przez kolejne prezydentury i będzie ważnym ancora miejscem. durare per gli altri presidenti. Właśnie obchodziliśmy ostatnio uroczystość odpustową. Obchodzili 20, prawda? Rocznicę śmierci Jana Pawła II, 2 kwietnia. Różaniec z krzewienia pasiastego. Presenta solo in Polonia. Jest specjalny. Can I try?